Mddn d lfqiha dima tmḥukkun. Uccun gaddan ibayn is akkul nani. Ṭṭabiɛa trid ad tht waynni muḥal. Ad iri ṣṣfi akm tajj kan ur nani. Wa timura tḥtajj as yan. Inna, mani gant tmukrisin-nneɣ ɣassad? Is fukkan niɣ deg-sen mcklent uggar n ɣiklli yadlli gan? Away, way middn ur rxan. Iggut gisen lɣdr d ur gisen illa laman. Mckn ḍḍrbat icddan am uslan imzgan. Mac amṭṭan umɣdar, rrṣaṣ as at ntusan. Kada ma sis nfḍḍan. Kada ma ittarmn aḍar-nnes ɣ lxla d lxuf icddan. Ar ixṣaḥan i tgerzam, niɣ ticca ifis azal. Yak aynna? Wanna nn izrin i wuttan-s, ra ifru s ilm-nnes. Nekk a Nurra as tgit i tskrt. Han takeddabit-nnem ssneɣ-tt, ɣar ḥeccmeɣ ra tḥeccmt. Hanna wa iṛebbin ntta tayur yujjan. Iɣ yad qqneɣ imzgan, ar daɣ fell-a titnuggar. Anna ta Ṛebbi tussrt ur sul tgit i lhedrt, bit testɣfr i Ṛebbi, ɣar tlhit ɣ lmeɛṣi, han ur sul tgit meẓẓi. Fis fell-aɣ ay axemmas n tgerzant, sul ma d-akk tlhit, ar as-tawit taciṭant, imma igellin umɣar lliɣ isul, ur ak-iḥtajja ma d as-n-ittawin laxbar n ayt uḍwar. Iɣ ur akkem yudir ag imḥukku ɣ aznbu, waynni ddaɛt-is zgenzit. Ɣar taẓit am utmdit. Ar tallat, ḥra tbdit. Ya iṭṭamenna rrehḍ-nnem aḥla s ur rad as-nejmen. Wa muci! Wa muci! Wa muci! Ma da wa isaqqurn? Nekkini d amuci Ḥmad Uɛli. Ḥmad Uɛli? Yak ur k-ijra kra lliɣ di tskrt tasga-ya? Ma ɣ giɣ tazzant. Tiɣ kulci ssutleɣ i tayyant. Sul ur illa ma itmussun ɣ teqbilt. Mzzaz ad tskrm. Lbab ugrram gan-as i lqfula. Ur nssen da mi d ɣ uḍwar ad d-allan tsura. Tisura? Mani gza? Hiya ɣ yiḍ ad ntta idda. Imma amddakkl-nnek, mani mu ihwa? Flɣ-t-in iṭṭli ṭṭalb ɣ tmzgida. Timzgida? Awa, zayd, zayd, ak ur ijra kra, zayd. Belɛid inu, tfḍrt. Wa zayd agm-d kra waman, wani ɣ tugmt ad ur tssudut aɣyul. Jlan ufat ad adda Lɛarbi. Ṣṣaf d aɣyul ad d-yagm, yak ixalṭ tigemmi. Ixalṭ tigemmi, mac iɣ t-uzneɣ ad d-yagm, ra iftu s wurti, ra gis ifrd, ur ad gis iffuɣ ar d wučči. Yalla. Wa tskrt ugr. Mḥend. Nɛam. Ixaṣṣa-k ad yidi tskrt kra n lasbab ɣ dar ṭṭalb. Lasbab n tata? Lasbab n tarwa. Is ra bdda nɣama ɣika? Ad naru yan wazzal nɣ d sin. Ma k-itkusun? Sir ad am-iɣrs Ṛebbi, rja ɣ tarwa. Irẓa-m yat tesga, imma lɛaraḍa terẓa, ma ɣ yadlli darm tella. Teskurhit-iyi tudert-inu, ar ibda treggmt sul ɣ ugens n tgemmi-inu, mac iɣ ukan tnejmt i tagat-inu, ra kem-tuttu urgaz-inu. Inna, han tesgut cwiya, is ɣikad as ra kullu nezri tudert-nneɣ, lɣyar d umṭṭa kraygat ass. Han nettat ad d-ikka lḥal, ur d nekki. Tkkit-aɣ-d aynna yat tesga, ikka-aɣ-d baba tasga yaḍna. Awa han nekki rmiɣ amṭṭa, iẓri-inu izwa netta. Ggummiɣ lḥanan n baba ula inna. Is d ur ad tḥennum, qqurn ulawen-nnun. Sul ur jjud nekkin a yuln iẓri-inu ɣ winnun. Han aywi zund anaw-nnek ur illi. Ad ur ttut, is dari tɛezzit. Zund aqqayn walli-nu ad dari tgit. Kiyyi, imma leɛdu, acta ibbaqi. Ma darm igan leɛdu a ta? Yak ur d nekki? Kiyyi ur tgit leɛdu, ula tgit ṣṣdiq. Wah ya ta hati tejlit. Ḥuddu ɣanlli tebdit. Han ɣinlli mu tehwit rrṣaṣ ara d-iteldit. Ad ak-t-ikf Ṛebbi ɣ gr wallen. Ira war tfttut aɣid ur flɣ waldik, nɣ trit ad daɣ tfttut s wurti? Ar tsawalt. Awa han ɣikan ur ak illi. Wallah, tumma wallah, ur ttinit i dadda Lɛarbi ssudiɣ-k-id, a sar ksɣ ilm-nk, nɣ bbiɣ ils-nk. Ar tṣṣat. Awa han nkk ur a dik ṭṣṣaɣ, is dik jmɛaɣ. Ira ar tfttut. Yalla. Ira. Nekk a baba, riɣ argaz ad ur ig ḥelli lɣruḍ, a isemmas aɣruḍ, ig-iyi-t akk ameẓluḍ, iɣ iyi-d-iteqqan tɣersi, ggar ajenwi uhu ɣer-s ad t-iyi s lmaḍi. Waxxa yelli, fkiɣ-am rrḍa, a kem gigi yesserbeḥ Rebbi. Hanni wis lalla Rqiyya, iga ɣar asebbab ɣ ihenna lḥal, wala inna ar iṭṭararin kra lliɣ isker ras lmal. Awa yelli azekka ad teftu dar tgerzant. Ad as-tnnit inna-yam baba hanni ɣ izri uzekka, ira ikkes lḥeqq n Rebbi. Waxxa baba, iɣ t-inna Rebbi. Baba, yak ur d-iskit ẓẓma tgerzant, neɣ d-isti teksuḍt? Awa han nekki, ur iyi-tẓẓmi, ur akk ssneɣ is t-ixleq Rebbi. Hanna yelli ur jjis as wawal lli iksuḍen Rebbi d walli t-ur iksuḍen. Ssem n tgerzant d lbaz-ns, ɣar ad aɣ-gis iqqil Rebbi. Amin. Awa aytma ad aɣ-d-irḥem Rebbi. Imma luqt hanna ar tessiwit x kaygat tasga. Zund ukan bu lmal, zud war lmal. Wah, lbala wali mar tskar 1400, iɣ d ukan iwi Rebbi ur illi umẓar, anni tessnem izd afgan ad d-ikka lḥal. Suqqaɣ ssuq ad izrin ay aytma, awiɣ-d kilu n tfiyis 1000 ryal, ar dari tekka imalas. Awiɣ-d lbala wali mu ɣur-s 1400, tekk dar-s yan wass. Ukan tefta luqt f ɣica, rad d-ittawɣ uɣyul kilu n tfiyi, ar ctaɣ nkkalim. Lmɛict ɣ uzemz ad a Lmeḥjub, tella ɣ nger uglan ugerzam. Iɣ d akk tnejjmt yat ɣassad, askka rad tefrut tiwassfan tidgam. Ɣaya dar iẓẓmeḍ, tcqqa luqt, cqqun-id bab-nnes. Uhuy, ur kullu gi medden yan. Llan ayt ljud d ljudayt, ilin ayt lxir d lɛemmart. Illa wurɣ, tili nqqurt, ili wuzzal, ili lqezdir, iɣ irẓa ur illi ma s-tlḥemt ula ma s-tleqqemt. Nekk i ssuq mtleɣ-awen s tagant icqqan. Yan inejmen igerzamen, ccin d uccan. A merḥba i wid uɣaras timuzrin, a merḥba i wid uɣaras timuzrin, a merḥba i wid uɣaras timuzrin, a merḥba i wid uɣaras amuzuni. Samdati, argaz, argaz. Ɣilata yiwi-s umɣar, ma ɣ illa urgaz. Skrant taɣrit a tifrxin imaddaren ɣ yuckan ɣassa. Taɣrit, taɣrit. Flɣen ukan lejmaɛt ɣ imi n tmezgida, ack-a ɣ ddarun, ad t-issalem, is dari tɛezzam. Ula nkniti, tazzi darnɣ a Lɛarbi. Mac tura ka kbar a nẓra, belɛid ka nẓra, iɣ idda, d iɣ d-yucka. Wahli, mecka as naḥya Sidi Rebbi d Sidi Mbark, mecka as naḥya belɛid, nekki li ra iga amɣar ussan-ad, iɣ temmut inna, iɣ t-inna Rebbi irḥem. Hiya zwar temmet inna-k, testahel wa inna-k tg tamɣart zɣ uzekka. Jlan nufat, ur as-sul swangem kra n tɣawsa, ad zwar stahleɣ inna. Awa stahel inna-k, twala timmuɣra. Iɣ yad istahel inna-s, ilazem t-itahel ula netta, bac a ikemmel ccruḍ n tmuɣra. Is tessnemt iɣ giɣ amɣar, ur akk n dari islewsen. Ih. Awa rẓem-aln-nk a Lɛarbi, ẓr-iyi nekki. Ma qqneɣ-ten, hati ẓriɣ-k, ẓriɣ ula ɣ-t-id yadni. Is ak-tenna zeɛma, ssimant a gitneɣ trit. Ah, la testayt ar termit, tawit ɣaylli ur trit. Cfamt helli lxaṭer. Ad testahleɣ inna, yan ɣ ussan-ad ncallah, rad awen-teskreɣ taksut, xtanna di-tiwi, tahleɣ-tent aknit. Taɣrit. Nekkin a rad d-tawi teksut. Ama nekki ma ɣ-yin tfelt, ma ɣ-tufet-iyi ɣ ufulki. Wellah ar tnuflemt, hati nekkan ay tiri, inna-yi-t ukan daɣ ɣaṣelli. Nekki beɛda zzman teksuḍt ur ihemmi, acku ur akk ad lilli. Ɛla sslamt-k a Bubriz. Mani d-daɣ tekkit a Belɛid? Ma f tjemɛat, is d ɣayad izrin neɣ d ɣila? Ɣila, ɣila. Imma zaki mani trit ɣila, ɣila? Awa ɣila d a Belɛid, riɣ dar baba. Awa hiya ngadda, kiyyi trit dar baba-k, nekki kkiɣ dar inna, ma s izat nnit? Ɣaylli s ak nniɣ, d ɣaylli s i tennit. Yak!